Dia juara dunia, tapi kini justru terjebak dalam kontrak yang ingin ia tinggalkan. Jorge Martin ingin hengkang dari Aprilia di akhir 2025, tapi tim menolak keras. Klausul kontraknya bilang, boleh keluar jika motor tak kompetitif setelah 6 seri. Masalahnya, Martin cedera, absen dan Aprilia bilang klausulnya gugur. Kini segalanya terancam masuk meja hukum. Aprilia siap bertarung, bahkan di pengadilan. Sementara Dorna memperingatkan, tanpa izin Aprilia, Martin tak bisa pindah tim. Dari juara dunia jadi tawanan kontrak. Jorge Martin, siapakah yang akan menang? Rider atau sistem?